Otra ronda y el cartel, salgo del cine bailando. El equilibrio entre estar bien, entre quedarse flotando. Si no sé dónde estoy, ni qué hago aquí. Pois eu empecé aquí, bueno, eu empecé como músico no conservatorio. Pero empecé aquí cun grupo, pois no instituto, que se chamaba Aerials. Con el estivemos 2 anos tocando e despois marchei á universidade e aí xa pois cada un estaba nun sitio e non podíamos xuntarnos a ensaiar. En las luces de neón de una Biblia transparente en tu habitación del lago. Otra ronda y el cartel, salgo del cine bailando. El equilibrio entre estar bien, entre quedarse flotando. Efectos del alcohol corriendo por mis venas. Un hielo que flotó en un mar de piel naranja. Momentos na túa vida que sintes moitas veces a obriga, non, de sacar cousas que tes dentro porque non podes vivir con elas como son. E outras veces porque as queres compartir, porque estás contento e queres sacar esas cousas e compartilas cos demais. Otra ronda y el cartel, salgo del cine bailando. A tortilla sempre con cebola. Un tacón ou sen, isto non. O outro é outra cousa, non é tortilla. Dónde estoy, ni qué hago aquí. Solo sé que hoy voy a vivir.